Semua Kamu dulu. Apa liwat wow jendau. Aku ya. Iya. Iya. Apa teman. Iya teman. Namun ini kita rasan mau itu. Ya apa? Mudah mengan juga rasan Iwan kesapai no ini aku tikul bah. Aku bahkan aja tidak. Teman kedua. Iya teman ni kamu kenal. Ni kau kenal. Iya. Iya. Maki kau nyan kau aja na. Kuning. Iya kuning. Ya tay na. Ya. Mulai Iwan ke na ke. Kamu nya make kawai pai, nya make kawai pai. Nya make kawai pai, dah marah-marah juga. Oh, jangan marah-marah juga. Sampai ke denang. Umpan lagi ngudut agam juru. Ih, nah, anu nya matahan. Ini ada ada kan ni ku gatai ni ku tamrian. Namanya Agung gatai. Siapa kerja? Kedah ni ku jam kudu jam tamrian jadi aku jam. Kedah ada ya. Tamrian peak denai. Wais. Peak denai. Teman kedah ni ku iya teman. Iya. Nya make kawai pai. Ni ku kena. Iya, teman ni kamu kena. La ilah. Jadi gelau dengan tuo salehin na. Sudah ngopi gak ada yang saleh. Nah, jadi nak jo aku ngucap terima kasih ya. Iya ya atas penyemaninya belanja sedikit no. Iya iya iya. Hubung mana? Larang mana nak jo kan yang sahabat dibuat. Nah, jadi duit dah duit dina tunjuk misalnya lagi bayar hutang gitu. Oh iya lagi beri manfaat. Kayaknya nyo. Iya, jangan geli ya ke duit. Pokoknya yo, nyak pokoknya urusan teh maina. So, urusan tu salehin nau. Nyo. Pokoknya kalau kata dia udah selesai, dia mesti punya duit yo. Mangga kopak dia dia yo ngajak dia ke dia pengen kopi pai nak buat itu. Ya, ya pokoknya nau nyo. Ya pokoknya yo selesai telah. Wah, mesti kan kak mek kesepakatan ya alhamdulillah nyo. Teman kedai. Iya teman. Iya. Teman teman. Iya. Tidak payah. Pi dah ojo sebenarnya. Teman. Nah, ijo si ba ni jenis terwoi jauh na. Iya, terwoi je kiau. Ngebonyau. Ibu sampai na. Teman ke, wih, ijo tu. Sampai kau bom mau yo. Nah, ikan mak bu sampai ingin nau. Iso pernah gak sampai. Boleh je mau dah. Sampai tenang bang lah, sampai tenang bang lah kan. Nah, ikan pernah usah sampai. Sana ijo je nak se saksai. Saya bilang non mod ni ku nau. Ikan mengenah je no. Tiwa sungguh sampai nau. Macam payah, macam jauh. Bila kan, kan menyelesai urusan, angam nyok palau nyo. Macam pada jauh nyo. Iya, no, ana. Ya apa ni ku gai? No, ya. Bukan an ngam menyelesai, macam pada jauh nyo. Teman ni jauh ke teman. Iya, teman jauh jauh. Jauh jauh, pe jauh. Ya, jauh. Macam pada. Macam pai. Nyo, lah cak. Kau tunjuk nyo sampai kita. Lah kak repot. Soal lo nyo tunjuk pai kita soal yo. Astagfirullahalazim. Ini tahu Samsul ni jauh kan eh? Iya teman jauh aja. Kan pegang menyelesaikan masalah ini. Persoalan tino pai wai. Jangan mau pengulun kedahnya. Yo sampai kau dia isi oi jauh. Siapa? Jauh. Ditambah di madangan. Nagat sampai kau. Nah, cowok muat jauh. Tiwa tengah kuat. Ini jadi ke jauh cerita no. Jaganya. Dalam masalah siapa yang kepandaian wah. Teman ni kau je nak jak wai mendai. Temuk kelak. You kelak yang isi sampai dia temuk kelak ikam jauh. Diseret ikam sampai nontok. Kedah dak tanah sampai nah. Ni nak jadi kedah di nyak kemok samsul sampai ni. Dah, gini kan agung ke kelak ikam wah aja. Kebetulan aku gue Sabtian nyo. Nah, jadi kelak di Melayu. Kelak di Melayu. Jadi kan tarik kelak nak kan bijang. Nah, jadi sampai nak nutuk. Ini kelak sampai. Ini kelak kau ini. Kelak sampai. Ya, kamu pandai kamu aku sampai kamu aku kelak. Kita. Aku kelak nak gawah jadi sampai nak nutuk. Ya ada cok. Ram lagi bawa balik gawah kebetulan mo ni. Yo. Sampai ni kedah tanah sampai nah. Jadi nyak nyak jelas kepai. Jelas jelas pai kan. Nah jadi posisi nah kelak ni kan tarik ke sampai nutuk. Ya ada cukup lagi bawa gawah cina akik kam ngeke kelak gawah. Jelas cina man pakai cina apa lagi jo. Laju buat sapai na. Sempurna sapai. Kebetulan mon ya ikan tiga binungo yo saleh lewat. Lawan jo saleh jo song maka sapai gini nyo. Nah, jadi kan dijual nanti jam saleh ya? Ya pandai kan jual pandai kan dijual no duit dia menjual jauh. Ini jauh jo kita japa kayak jauh. Pasan ni jauh. Urusan ni kan kamu sampai. Sampai itu aku ngobang sampai. Tapi pandai itu dia nyuka katian. Ya, mau luka. Ya, benda usah ni kau. Ikan muda kelak. Ikan lah. Baca dia luka. Teman kita dia. Iya, tewa kan? Ya, teman tewa. Tewa ya, tewa. Iya, mak usah ni kamu. Ikan muda kelak. Ikan mulai sampai no. Tok keti dibunuh. Ini Samsul ni PI je. Iya, mesti ngodak ini. Si kelak jo. Samsul. Kau kena Samsul saya. Ini kau sendiri. Jadi ikan kan aku kelak, nah, kena yang tujuan ikan kan kayak aku kelak, yang aku tali ini. Jadi ini cara aja solusi ni kita. Ya terserah. Iya, buka. Lama mesti aku kelak, ngemea kelak. Ni kamu sampai kau. Laku, ha, ni kan sampai kan dijual nanti jamu. Ni mak ikan jual. Kan saleh harga dia. Ini dijual nama. Dah ikan mak enak. Dijual nak duit kan tai? Iya, cuma ikan mah jual, ikan masuk kelak. Kan dibawa saleh, dibawa nak duit, kan dibawa, nak kan? Kakek jual, kalau nak. Nak urusan ni kau. Jangan ada ingat kena bayar. Ni kau bilang ni dah. Iya, aku nyuka. Kau bayar. Nyuka, ni kau saleh. Nyuka, saleh. Kau nak buat, susul kepala, susul kepala, susul kepala, susul kepala, susul kepala, susul kepala, susul kepala. Dia menyuka, Bebe nuan kelak dia tian. Iya, cuma saleh atas nyuka. Yo pada urusan ni kamu. Assalamualaikum. Ya mak urusan ni kamu, ai kamu urusan ini kalau tiga ini, ini kalau tiga. Tiga. Kalau sampai salah. Masalah. Lu, dia kalau dia kan tiga. Gua kau kau, gua keributan hijau, kita. Iba mah ribut sampai ikan nalat. Hijau kalau. Jadi sampai ikan jauh tak ngorban ni, no. Di isi japa. Ya, kalau. Itu dakwah ditambang kenal. Ya hidup rasa ni dah dia kalau macam itu. Sampai ni mah kolagai. Nah, kebetulan tumbuk muat hijau. Cono pi ai tewo samsu ala sini ke mak jena mak pala. Jadi ke je cerita kami nak cerita pala. Iko wo samsu itu kenapa? Hanya wai, mende de wai, hoi bala. Tu mok kelak nang layau. Cuk kau mak mudak kelak kau je samsu cuk kau. Yau tu samsu sapian ku juga pegat. Ya do aku gawah samsul tu kelak ina. Diseret samsul. Ma pandai sampai nu tok. Ini ret kelak ina. Mudak kelak. Iya, mudak kelak dengan ya. Tapi sampai nonton. Sampai nonton sampai jadi. Dia sampai jo. Ya mau kedal. Sampai sampai kau. Ikam singi si ayo palau. Sing nah hijau sina. Muat jauh sih ngena, dia Samsul. Iya, teman. Tewa di Singapura. Tapi mak teman ni pun fitnah kan? Fitnah kan? Teman kedal. Sampai dia aku lagai tumbuk kelak nagawa sampai tu tiang. Kan dijual katanya. Masalah ya, itu dijual dia jual ni masalah. Kedal saja pala tolong sampai je pala. Minutin tiga je kedal bau nyan. Jadi gaya jauh, bobong itu juga niwaknya jauh, juga lepas tugas lah. Cuma jauh kan dan agung kai ribuan, agung kai selesai sewa. Selesai kepala. Jadi nyo juga mau jadi jauh. Namanya nangis cerita. Mama aku ngatenya maga mak pala, nya mak ngate duit mak pala dari sampai Ya aku rajo ke Pajupai, Samsul, tewo juga kan muda kelak. Iya. Muda kelak. Pala. Cuman sampai ini nutul. Nutul. Isu ni kan sampai. Tapi kelak pagun wa. Pagun wa sampai mau kulagai. Kelak di Samsul. Sampai jadi kejauh Samsul sana. Sampai nak cucuk dia saleh kata dia saleh ulah cucuk saleh yo wati go panas saleh. Lamun ngumik dak oh cina nengi nengi cina buat saya go dah jual sampai cina. Tak bilangnya. Jadi ngejuk sampai kau jamu salih. Jadi sampai. Tolong kita kalau. Baju dijuk tu jamu salih. Iya, kan salih, salih. Kan aku salih ya. Salih ya. Nah, jadi tenang jauh kita salih maaf teman apa sampai je pagon. Dia nyok ditikal. Tapi ketikal kah? Duit enggak tu bayar kejuk ke jamu Samsul. Kalau nah, sama pelagai ya. Dia Samsul jual dia sampai. Mawaknya kan waktu itu pas bilang yo ada nunggu kan kebetulan ya jadi kan ketiguan sampai. Nah, yang ngumpul sampai dan kebayar kok. Ya kan bercerita cuma saya. Ini cuma tak gaduh, kan gaduh luna. Tombok kelak, cenau ni nau. Cuman sirep kena kelak aja. Nah sampai tu ikam jangan aku kelak gawa ah tu jamu tu nau. Terserah mau di saleh ah sampai kelak dapat dulang waktu tu. Iyalah nak ulang kuat di rumah lagi. Ikam tembok kelak di las. Siapa dah? Kejuk itu. Jadi juga jauh. Saleh apa dah? Kalau penyelesaian. Yang tidak buat juga. Sama berjualan kita. You menjual duit. Mapak ke bom. You fitnah kita nyawa kita maling sampai. Kamu maling sampai mak balau. Aku kelak. Kami selesai, kami selesai. Yo. Tapi kapan terus dari tahu saya jo bila lu aku kelak kau si sampai no di Samsul kat awak ni. Tu je coba ni nah tu kedua gajah mata isteri orang gading nah. Nah banyak jadi rukai kan gelik aduh. Ini kau senapun. Laporan dia pernah ada, dia pernah ada. Ada salih ada. Eh yo kena ada lepas Samsul balik ke duit tu ni. Kenapa? Dia ada duit dah dah duit nah Samsul. Ya kan panasan di mana sendiri ingat itu kan ngaku utang duit panas kepala pasai kepala pasai nah ya kebetulan mana ya kan mak pandai bilang iyo gelatin mana tak sampai no aku kelak nah sampai kan tunjuk jam iyo nyaw nah ikan tunjuk duit 5 juta nah tunjuk ke dia mau PI iyo itu badai lah ya aku kali bayar hutang kepala ya PI kak ya no bak pandai lah. Mu ni apa? Lagi nak jadi kita lah. No, mengejar buai kah? Dang dengi uluan bawa model ke hijau. Hijau tong kau patutnya juga gawa. Jadi nyak jenis selesai gawa. Tanah sampai no kan kat di salih. Iyo kat tikal no malah. Kalau mana salih ya. Kamu aku lagi sampai muah. Nyak aku jadi hijau salih. Betul Samsul je bukan dia. Nyak motor. Betul je paruan bag ngulang. Eh tapi duit kau mak lagai. Kalau kerja aku ni je masalah. Ini tahu aku paruan nyak kan makan dai. Lama nyak berjualan sama hijau ni nyak agak ngolah ke duit. Nyak kan nyak mak nyak ngatak ke aku kelak dengan awak. Nyak pun bercerita je masalah. Nyawa ke tombok kelak, disiret kelak sampai no tu. Aku dinyo ke sampai je leh. Ya tu salehnya. Je belanja. Eh kamu jual sampai mak balau. Maka kan tu saleh ya. Awak juga kena balau. Lamun model ke gai no. Saleh jauh ten sing konjok ke wangin sampai na dijok te je metia. Kemudian saleh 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 ke masat mu ni. Kedua aku kena no sampai tu tu. Eh kelak lah waktu aku iya kelak. Jadi saleh je sengaja juk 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 menyak dia. Iya model ke dah. Kata ya no kena sampai. Kalau yo ni kalau yo kalau sampai. Ya kan mengi baik-baik ke asan gawa dan sampai aku dengar pihak polisian. Kamu ku tanau kah? Kamu tanau kalau aku selesai kamu aku balik lah kalau duit mak Tapi lama yo mesti mak aku ni yang kecewa aku lagi. Saya agak je bang tukar mampak latap lagi muak. Nyak beli 1 juta nak kalau. Kita jo tak dapat mek tumbuk bawah sampai jo kat mati hindu saleh. Bahasa yang nenok kalau. Jadi tapi aku tanah duit nah. Mak kamu aku balik mak. Nah di gua kampung je ni seperti nak tua jual kau tu dah. Sayang kau ah. Jaga kamu tulang kelima juta jual. Sampai jual dia. Magau kan mak, kemagau mak. You bahasa ni dia tapi Japa sing kete ya magau manggung kete lebih. Ya pokoknya terserah kam balau. Ikam jo. Tengok sampai mulang sampai. Sekelak. Kita jadi kejar. Apa kelak nak yang kata. Kelak. Tok dah bobong ni ku teman-teman nak jo nyan mesti jo. Di mokonya kan. Sesuai mana beli nyak Samsul dunia beli Dia mak jualnya. Salah siagau. Salih si tiga ke duit 5 juta. Nyo juga model sawah kami. Siapa enggak temu? Siapa harus enggak teh bagi tanggungjawab ya senang. Tanggungjawab. Ini ku jawab. Jadi sampai menajakan selawe mak dapat muat dah orang ambung-ambung dah gulbangan aja. Jadi yo 5 juta. Japa 5 juta. Ulah mangi kiko yo lagi nak ko bingino situmbang no. Ya supaya dapat. Yo kelalayan no ni no pala. Kelalayan salah no dia. Kelalayan no ni. Kelalayan no. Niku 5 juta. Kapan niku ku ngejual? Kita lamun ge nak pala. Kapan niku ngejual japa? Oke dah. Nya aku masuk nya jadi. Sampai nu kang nyuka kadu pakai. Jamu kata sekalian. Kapannya aku tanah, aku tanah, palaunya aku tanah. Tapi nyak je siap bayar ujung nak kata nyak je rukai yang lah teman. Nyak kata bayar 5 juta. Urusan sampai lupa 5 juta. Aku tidak ada ke Samsul yo kak bayar utang. Aku lagi nyak duit. Ya PI mana kak bayar utang mana yang raya ke bohong ni kunjung si gang sampai no mati kat dijual. Lah menarik tak please ni kau sudah kenal. Nyo kan buai gawah ya. Nah, ibu iya jo bos sapi bala. Iya, duit tanah tanah. Niku niku duit 5 juta. Saya niku 5 juta. Niku mana ya? Iya, lamun gena pala nya jo siap ana. Cuman lamun kepingin no, pakai bank tutup. Ini mak kau suka ngibul-ngibul ngumpul duit tengah bingai tak kedok kedok. Cuman dang tegur-tegur. Cuman ya siap. Saksi kalau kayak jauh perjanjian no kapan? Ini juga bingung. Cuman tuh. Ya mau kapan mau? Dia jawab palau. Berhubung rasa ni juga kat ditanggung jawab ke skam palau. Jual dia belanja skam. Ikan aku duit sekali mak palau. Jadi kita berhubung itu mana janji lima toko. Ya mau mana? Aku sebab lima toko mau nanya jawab pasti nang jawab. Iya. Kamu aku duit mau pala. Aku ngetung di nomor di nomor. Matu tak jauh punya mau kesilup lagi. Udah kat susul muan. Ini aku letak aku letak. Pakai biji jadi lima toko sekali gua nyan. Nah ya. Tapi ikam ke pandai jemu. Ya. Sekarang kan pala. Lawan jadi lima toko ikam siap. Jadi ingat ingat. Sebelum bingin nama dapat. Kak dia aja tu dua. Ya. Lima toko. Niku 5 salia. Ya. Dah boleh japa 5. Umek mak umek yang tu lima toko buat duit dunia. Jadi cuma nak juga kiranya juga mak pemeni ku balam tu juga selesai pun urusan lima toko dan no kau. Ya dia lama ke kena. Lima. Harus tanggungjawab. Ingat yang ada selesai kamu muka itu tidak. Ikan maju. Lama ni kau, lama ni kau. Terima kasih. Lama aku kelak, mek kelak. Aku nyo kelak laju aku mesti wow. Nanya aku duit sampai duit. No, no. Jabang ni aku nyuka. Jadi kan kelak sampai. Jadi ingat saya ada mau jual sampai no aku dah satpa. Ya. Jangan lah aku beli pe mengelapor itu. Mune jo saran komun, saran ikam jo mune sebagai gantiannya. Ya mesti tukang tunggu sapi dan pedam. Ya. Itu yang mengenai jaring. Untung kebijakan saya. Untung ngombe kau jo muat jauh. Ijian orang beli. Mena magatai. Lamun aku muat ijo mak tumbok sampai nang apa sing aku. Panas kecil ni. Wah muat tu ku. Ju ai pe mun. Dah dia beli komen calok enak. Ini duit kan lagi sekolah SD. Niko mungkin maaf mu ni tahu je pun berasa lah mau niko senang. Ya. Mau saleh, mau saleh. Nah. Jadi kan gua balik aja. Tunggu tak kepala nak, tak kepala. Ayo kita nak jom nak. Ayo tak kepala ya. Ayo kepala terima kasih kepala. Terima kasih anak kepala. Ya.